ꯐꯣꯡꯒꯦ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯃꯔꯨꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯇꯥꯛꯄ ꯏꯇꯧꯅ ꯎꯠꯄꯁꯨ ꯃꯎꯠꯄ ꯈꯪꯕꯤꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯅꯥꯁꯨ ꯄꯤꯛꯅ ꯅꯥꯕꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯇꯥꯍꯜꯂꯣꯏꯁꯤ ꯀꯜꯂꯛ ꯌꯦꯡꯊꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯐꯣꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯅꯥꯁꯨ ꯄꯤꯛꯅ ꯅꯥꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯜꯂꯣꯏꯁꯤ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯛꯆꯅꯤ ꯁꯦꯕꯥꯗꯨ ꯐꯣꯡꯒꯦ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯇꯥꯛꯄ Ika'y na nungsi-nungsina Ika'y na nungsi-nungsina Tamoy na lahat pamihitam Daleblakan, mumuntanoglakan Lusik ramales ang iporon Pangsa-pangsa na, pamu-pamu na Hamzaban ng gimirel Inatalaylakan, nungsina-yenglakan May dabami kay hele Fongdoklo hainingbado nasumpik na napada Kanamat tatahaloysi kalagyeng kita'y bangi Fonglage hainingbado nasumpik na napada Taibang kanakang haloysi ihaw tawba matani Simbada fongge ngandaba Biyeng natakpa di matakpa Haidog pada suheng maruba Itawid pa sumaw